Мелларш диттийн геннаш хьоьстура даьстен меллачу мохо. Лаьттахула доьдучу сагалматан болар хезар долуш тийналла хӀоьттира гулбеллачарна юкъахь. Ткъа къаном ойланаш масачу дойша санна вадийна генарчу геналле вигира. Тахана иза шина тайпана юкъахь машар бан лаьтта. ТасуевгӀар бу тховса чӀирхой, Заурбекан карах велла Алихан. Амма къаночунна хаьа шен цхьа а шеко йоцуш царех дош дала бакъо юй. ХӀунда аьлча дагалецамаш иза сихвина кху тийначу шина суьйра юкъа майданера буьрсачу органан чӀоже вигира. Цигахь дуккха а, дуккха а шераш хьалха лаьмнийн марахь Ӏуьллучу чӀинхахь цӀий Ӏанар бахьана долуш цхьана тайпанера шинга отарна боки дукъархошна а, уьш кхалхошна а юкъахь заманан йохалла дӀадоьдуш дов дара. И шайн юкъара чӀир кара-кара а оьцуш дӀакхоьхьуш дара цара и мостагӀалла. ТӀекхечира тӀеман и къиза шераш. Паччахьан Ӏедало ницкъ бина ламарой шайн маршо къовса гӀевттина мур бара и. Цу тӀамехь майраллица летара боки дукъара Заурбекан кхоалгӀа да ТӀас, цуьнан ваша Арсгири. ХӀетахь церан чӀир йитаза яра, хӀунда аьлча кхара уьш кхалхойн байинчу нехан терахь ворхӀ стаге даьллера, ткъа боки дукъархойн дуьхьал вийнарг ялх бен вацара. Оцу кепара и чот нийса ян, уьш кхалхой декхарийлахь бара шайн чӀир эца. Амма тӀеман кӀур-лахьам церан мостагӀа цхьаъ хилира, хӀунда аьлча къуьйсуш ерг Даймехкан маршо яра. Цигахь ламанца паччахьан эскарна дуьхьал летачохь Арсгири шен ваша ТӀас цхьаьна а волуш тӀекхечира мостагӀчун герз кхетта воьжначу уьш кхалхочун. Хетарехь, цуьнан накъостий дакъа дӀадахьа аьтто ца болуш дӀабахнера. Юьхьанцара воьхнера иза шаьш церан чӀирхой хиларе терра, амма кийра буьзна йолчу нохчаллина шена хиира кхидӀа хӀун дан деза. Меллаша охьалахвелла шена тӀера верта схьа а даьккхина, Делан цӀе а йоккхуш дакъа цу юкъа хьарчийна, иза веллачун говра тӀе а диллина, шен ваша ТӀас тӀаьхьа а хӀоттийна новкъа велира Арсгири. Са хуьлуш уьш кхалха кхочуш цо меллаша дӀахийцира говр. Ӏуьйранна и говр шайн керта еача, цу тӀера шен кӀентан цхьаммо лелийна гӀайгӀа беш кечдина дакъа охьа а доккхуш, дас элира: «Суна хаьа, хӀара тайпа хӀума дан доьналла Арсгирехь бен хир дацара». Уьш кхалха доьдуш тезет а долуш боки дукъа геланчаш кхечира. Шуьца долу мостагӀалла тховса чекхдаьлла, уьш кхалхошна лаьа шу шайн тезетахь ган аьлла. Оцу кепара боки дукъархоша гайтина яхь бахьана долуш шерашца лаьттина мостагӀалла хадош, тӀаьххьара шайн вийна стаг витира царна уьш кхалхоша. Шайн мостагӀарша гайтинчу доьналлина дуьхьал шайн лаккхара синоздангалла а, гӀиллакх а гойтуш. Къано сецира, веха лаьтта бӀаьрхьа хьоьжуш. Маржа яӀ нохчалла, башломалла лекха хилла-кх хьо, амма хьан ирхенаш яха дац къатта. Бехк боцуш вийначун чӀир атта йитина яц нохчаша, хийла цӀий хьуьйдина ду нохчийн латта эцна чӀир бахьана долуш. Хийла хьех ю мостагӀех ведда чӀирхо шена чохь лечкъийна. Амма делла дош нохчочуьнга юхаоьцуьйтуш, цуьнга шен оьгӀазло къинхетамна хийцийта ницкъ кхочург гӀиллакх ду. Заманан йохаллера дуьйцуш схьакхаьчча вайга нохчийн лаьмнашкахь некъ тиллина ларамза шен керта веана чӀирхо, и хьаша хиларна витина масалш. И чӀир оьцуш ларйина нохчаша шайн оьздангалла. Масала, чӀирхо вен а вийна, цуьнан дакъа цкъа а тесна дитина дац нохчочо. Иза экханах лардеш юьстах а доккхий, цунна тӀехь еса а доьший, иза волчаьрга хоуьйтуш хилла: «Оха тхайн стагах чӀир эцна, ткъа шайн дакъа билггал эццера дӀахьо». Иза ю и заманан дарцашка ца йожаелла нохчалла, кху дуьненан букъа тӀехь цуьнца юста мехала карор яц цхьанна а, я карийна а яц.